Baba Rebbi ɛziz ɣef ussan-nneɣ. Tanemmirt ɣef tilintin n chaque jour telliḍ yid-neɣ. Tanemmirt i keččini i ɣ-d-yessakayen ṣṣbeḥ s tezmert-nneɣ, s tezmert-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt i keččini i yetteddun yid-neɣ, i kečč i ɣ-ittrafaqen di twaffɣa-nneɣ, di ccɣel-nneɣ, di tuɣalin-nneɣ ɣer wexxam, a Baba Rebbi ɛziz. Tanemmirt a Baba Rebbi ɛziz, imi awal-ik tenniḍ, xas yemma-k i k-id-yesɛan ad k-tabunduni, nekk ur k-ttabunduniɣ ara. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ, ay aḥnin. Tanemmirt ay agellid aḥnin, ay imqeddes. Ṣaḥḥit ɣef nnhar n wass-agi, ɣef wayen akk merra i txedmeḍ. Ṣaḥḥit i keččini i yellan d la protection-nneɣ. Ṣaḥḥit i keččini i d aɣ-iɛawnen. Ṣaḥḥit i keččini i ɣ-yellan d afud, a Baba Rebbi ɛziz. Tanemmirt ɣef tmeddit-agi. Tanemmirt ɣef wayen merra daɣenni i ɣ-theggaḍ, a Baba Rebbi ɛziz, daɣenni a ɣ-tesnerniḍ s yis. A ɣ-tesseččeḍ, a Baba Rebbi ɛziz, di ṛṛuḥ, a Baba Rebbi ɛziz. Tesseččeḍ-aɣ d nnhar di lǧetta, tura ad aɣ-tesseččeḍ di ṛṛuḥ, a Baba Rebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ imi lxirat-ik ur fennun ara. Ixdayen-ik, a Baba Rebbi ɛziz, meqqrit, a Baba Rebbi ɛziz. Ṣaḥḥit a Baba ɣef wayen d-theggaḍ deg imi uqeddac-ik, a Baba, d wayen akk merra ad npartisipi deg wayen akk merra ara nsel, a Baba Rebbi ɛziz, seg wawal-ik. D ayen a Baba ad aɣ-d-yessakin daɣen, d ayen aɣ-ifken tazmert, d ayen a Baba swayes vraiment ad nfortifier, ad ners l'armure, a Baba Rebbi ɛziz, n wawal-ik, a Baba Rebbi ɛziz. Ad ɣ-tawiḍ ad neddu ar zdat, ad neddu d iɛsekriwen, a Baba Rebbi ɛziz. Vraiment, ulac tazmert ad d-ibedden zdat-nneɣ imi telliḍ yid-neɣ. Tenniḍ ad txedmem ayen xedmeɣ, wa kter n wayen xedmeɣ. Tanemmirt imi ɣ-tefkiḍ daɣen l'autorité ɣef yal lerwaḥ imeɛfan, a Baba Rebbi ɛziz. Ulac ṛṛuḥ ameɛfun i izemren ad ibedd zdat-nneɣ, neɣ ad aɣ-d-iwet, a Baba Rebbi ɛziz, imi la protection-inek tella fell-aɣ. Tefkiḍ-aɣ en même temps, tefkiḍ-aɣ l'autorité ad ten-nqecceɛ. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen i k-nḥemmed drus, ayen i k-neckeṛ drus. Ur nesɛi ara lehdur i nezmer ad k-ten-id-nernu nnig ṣaḥḥit, a Baba. Tanemmirt. Tanemmirt ṣṣbeḥ, tanemmirt tameddit. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Ya Baba Rebbi ɛzizen, ay Ameɣlal, ay Anezmar, a Sidi Rebbi, nessawel-ak, nous te supplions, a Baba Rebbi ɛzizen, iwakken kečč a ɣ-iwellhen, d kečč a ɣ-d-idehnen, a Sidi Rebbi. D kečč, a Sidi Rebbi, a ɣ-iguvernin, ad iguvernin ulawen-nneɣ, u ad tselṭneḍ deg wulawen-nneɣ, a Baba Rebbi ɛzizen. Ad tselṭneḍ di lǧessat-nneɣ, di ṛṛuḥ-nneɣ, a Sidi Rebbi ɛzizen. Alléluia. Iwakken ad neddu deg ubrid n lewṣayat-ik, a Sidi Rebbi, deg ubrid n les ordonnances-ik, a Sidi Rebbi, d lecɣal-ik, a Sidi Rebbi, tes commandements, a Baba Rebbi ɛzizen, kan ara neḍfer. Sidi Rebbi, seddaw lemḥarba-inek, seddaw la protection-inek, a Baba Rebbi ɛzizen. Alléluia. Sidi Rebbi, aql-aɣ ndukkel-d, a Sidi Rebbi, wakken ad nɣer awal-ik, awal-ik, a Sidi Rebbi, d taftilt, d lefnar, a Sidi Rebbi, nettat i ɣ-ittwellihen, a Sidi Rebbi. Rnu-yaɣ, a Sidi Rebbi, di leqraya-ines, a Sidi Rebbi, iwakken ad nnerni, a Sidi Rebbi, di teflest, a Sidi Rebbi, iwakken, a Sidi Rebbi, akka d-yenna gma, dima ad nili d iqriben ar ɣur-k, a Sidi Rebbi, ad nili di leḥmala-nni, a Sidi Rebbi, i ɣ-d-tettmudduḍ, a Sidi Rebbi, ad nili di lferḥ-nni i ɣ-d-tettmudduḍ, a Sidi Rebbi ɛzizen. D ayen, a Sidi Rebbi, a ɣ-iceǧǧɛen, a Sidi Rebbi, wakken ad nkemmel ar zdat, a Sidi Rebbi ɛzizen. Akken aɛdaw ur yettaweḍ ara, a Sidi Rebbi, a ɣ-isseɣli. Au contraire, a Sidi Rebbi, ad nendeh dima s wawal-ik, axaṭer awal-ik d isekki, a Baba Rebbi ɛzizen. Awal-ik, a Sidi Rebbi ɛzizen, yettḥarab, a Sidi Rebbi, fell-aɣ, a Sidi Rebbi. Ak-nini tanemmirt, a Sidi Rebbi ɛzizen, ɣef leɛfu n ddnubat i ɣ-tefkiḍ. Ak-nini tanemmirt, a Sidi Rebbi ɛzizen, ɣef wayen akk i txedmeḍ di tudert-nneɣ, ɣef tikciwin-ik merra, a Sidi Rebbi, ay Ameɣlal, ay Ameqqran, ay Agellid igelliden. Tanemmirt ɣef lexlaṣ i txellṣeḍ fell-aɣ. Wi s idammen n Yasuɛ i ɣ-d-tefdiḍ, s idammen n mmi-k ɛzizen Yasuɛ i ɣ-d-tefdiḍ, a Baba Rebbi ɛzizen. Wi, a Sidi Rebbi, aql-aɣ nesteɛṛef, a Sidi Rebbi ɛzizen. Aql-aɣ, a Sidi Rebbi, d arraw-ik, a Sidi Rebbi, numen, a Sidi Rebbi, imi d-tenniḍ, terriḍ-aɣ si tarwa-k, a Sidi Rebbi ɛzizen. Wi tqebleḍ-aɣ deg uɣḍas n waman, a Sidi Ṛebbi, terriḍ-aneɣ d iɛeggalen-ik, a Sidi Ṛebbi, tanemmirt, ṣaḥḥit, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ad k-nini tanemmirt i lebda, a Sidi Ṛebbi. I kečč tamannagt, i kečč lɛaḍima, i kečč lkaysa si lǧil ɣer lǧil. Amin, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Ta bénédiction. Alléluia. Alléluia. Uraka sakaya basukuruko sika shikaraba sabala basuyuko su. Alléluia, Seigneur. Ureka saya riyaya basuyukuruko sika. Gloire, gloire et louange en ton nom, Seigneur. Ṣaḥḥit a Ṛṛuḥ Lqudus. Sois béni, Seigneur, sois béni. Kečč a Sidi Ṛebbi. Yuran akk tira iqedsen. Alléluia. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Rriḥa ɛlayen, immaren f uḍar-ik, d asfel n wul-iw, Yasuɛ nekk d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-i, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-i, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-i, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Rnu d axxam-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Yes. Iyya-d, iyya-d a Ṛṛuḥ Lquds, iyya-d ččaṛ-aneɣ, iyya-d zdeɣ deg-neɣ. Alléluia. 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 Yettubarek isem-ik, a Ṛebbi ɛlayen. Tefkiḍ-aɣ idammen-ik, isfeḍ-aɣ imeṭṭawen. Meqqret tezmert-ik, ad neddu yid-k i dayem. Alléluia. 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 Amin, a Baba Ṛebbi. A Sidna Ɛisa, a win ḥemmleɣ s wul-iw, tefkiḍ i wul lehna, terriḍ i tẓallit-iw. A Sidna Ɛisa, a win ḥemmleɣ s wul-iw, tefkiḍ i wul-iw lehna, terriḍ i tẓallit-iw. Imi umneɣ yes-k tura, tettiliḍ ɣer yidis-iw. Alléluia. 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 Amin. A Baba Ṛebbi. Ad nsen ɣur-k Illu, ad nsen isem-ik imqeddes, ad k-neḥmed u ad k-ncekkeṛ, yid-k neddu, ad nzuxx s yisem-inek. Ad nsen ɣur-k, ad nsen isem-ik imqeddes, neḥmed u ad k-ncekkeṛ, yid-k neddu, ad nzuxx s yisem-inek. Tettubarkeḍ a Baba-inu, imi tefkiḍ amsellek. Alléluia. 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 Amin, a Baba Ṛebbi. Yettubarek yisem-ik, a Ṛebbi ɛlayen. Tefkiḍ-aɣ idammen-ik, isfeḍ-aɣ imeṭṭawen. Meqqret tezmert-ik, ad neddu yid-k i dayem. Alléluia. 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 Amin, a Baba Ṛebbi. Alléluia. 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 Amin, a Baba Ṛebbi. Alléluia. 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 Amin, a Baba Ṛebbi. Alléluia. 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 Amin, a Baba. Amin, a Sidi Ṛebbi, yettubarek yisem-ik, a Sidi Ṛebbi, yettubarek yisem-ik, a Sidi Ṛebbi, deg yigenwan, yettubarek yisem-ik. Ccan-ik meqqer, iman-ik d lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, iman-ik d lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d neswa. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d neswa. Kečč i d tudert, tudert n fennu-yaneɣ. Kečč i d tudert, tudert n fennu-yaneɣ. Ccan-ik meqqer, iman-ik d lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, iman-ik d lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer, iman-ik d lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer, iman-ik d lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Alors, le chant-agi i d-iteddun, ad t-nexdem am akken d taẓallit, surtout mi t-id-ttmarkin. Tarwiḥt. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, imi kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, s snitra ɣer da-s necnu deg-neɣ yettraǧu. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, s snitra ɣer da-s necnu deg-neɣ yettraǧu. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Sidi Ṛebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, di lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Sidi Ṛebbi d ameqqran yezdeɣ igenwan, di lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Alléluia. Amin. Ṛebbi a tarwiḥt-iw. Amin. A Dda Lḥasen, ma tzemreḍ ad tessiwleḍ i Mexluf Icebbi, Ṛebbi yeɛreḍ ad d-yekcem, ur t-lḥiqeɣ ara bac ad qebleɣ. Si tu peux. Ula d Ḥamid yekcem-d, ma k-iqas-aɣ ara ṣṣun. Ma wa Ḥamid i d-ikcem. Ḥamid i d-iqqimen akid tin tlata. Donc, netta i ixedmen Bethesda Cult. Hein? Netta i ixedmen Bethesda Cult. Wissen. Eh bon. Netta kan i t-ixedmen, parce que j'ai accepté yiwen Bethesda Cult, mais après yeffeɣ. Yeqqar les images twala, mais le son. Ah, le son, netta ur necɛel ara le son-ines. Eh, fehmeɣ-as. Akka. Ah, la technologie, mazal ur s-nessin ara merra. Ouais. Ah, voilà. Ah, i Dda Lḥasen, ma yufa micro-ines neɣ mazal? Qila mazal, Dda Lḥasen toujours sans micro. Allez, ok. Amin. Donc, ass-agi, han Mexluf Icebbi, Ṛebbi ratiɣ-t, yeɛreḍ ad d-yekcem. Simi ruḥ ad t-qebleɣ, il a disparu, wissen yeffeɣ weḥd-s, neɣ aṭas i yerǧa. Voilà, bon, j'espère ad d-yuɣal. Ass-agi kečč ad d-iɣer Dda Meẓyan, ma tzemreḍ ad d-teɣreḍ s teqbaylit direct. Ad naméliorer cwiṭ. Akka? D'accord. Voilà. Donc, voilà. Ad nkemmel, isem-is, tabrat n At Ṛṛuman. Ok. Newweḍ-d ar chapitre wis sin. Donc, aḥric wis sin, ass-agi ad nexdem les versets n uḥric wis sin. Oui. Akka. Donc, am akken t-nwala iɛeddan, alors, neɣra yiwen ubrid nexdem-it akken en général i merra. Mais après, nuɣal yal aḥric weḥd-s, verset par verset, donc taseddart ad tabeɛ tayeḍ. Deg uḥric n amezwaru, yessken-aɣ-d d acu d lpéché, wwin-at les païens, igad yexḍan les juifs. Ass-agi, deg uḥric-agi wis sin, normalement, ihedder i les juifs, ihedder i les religieux, neɣ i at ddin. Hein? Oui. Et il leur reproche plus exactement, xaṭer ḥekmen ɣef wiyaḍ, ǧujin wiyaḍ. Donc, ini-as tḥekmem ɣef wiyaḍ, mi kunwi txeddmem kif kif, ayen akken i xeddmen wiyaḍ. Tusma ttekritikin wiyaḍ, mais en même temps, deffir, xeddmen kif kif. D ayen akken xeddmen akken. Aya, akka. Donc, ad nruḥ yiwen uversi, comme d'habitude, voilà. Ok. Ass-agi ad nɣer direct s teqbaylit, ok? Akka, tabrat n Ṛuman, ixef wis sin, taseddart tamezwarut. Aḥric wis sin, taseddart tamezwarut. Voilà. Oui, tzemreḍ ad d-tiniḍ ixef, oui. Ulac fell-ak ssmaḥ, a win yettḥasaben wiyaḍ. Axaṭer akken tebɣuḍ tiliḍ, mi tḥasbeḍ wiyaḍ, d iman-ik i tettuḥasbeḍ, imi kečč ad tettḥasaben, txeddmeḍ am nutni. Amin. Donc, dagi, Bulus ara iheddren, ma akka d-nniɣ, i at ddin, i Ifariziyen akked Isaduqiyen, neɣ plus exactement, i les Juifs, plus exactement, xaṭer ḥesben wiyaḍ, les païens, d agad yexḍan i ubrid, xḍan Ṛebbi, nutni ssnen Ṛebbi, ssnen awal-is. Donc, dagi, d acu i sen-yettreproci? Ad s-yeqqar, tḥasabem wiyaḍ, neɣ tettkritikим wiyaḍ, neɣ teǧǧuǧim wiyaḍ, tḥekmem ɣef wiyaḍ, tkundanim-ten. En même temps, am akken i d-nniɣ, nutni xeddmen la même chose, xeddmen lecɣal-nni xeddmen wiyaḍ. Donc, wid yeqqaren c'est des païens, xḍan abrid n Ṛebbi, skiddiben, par exemple, nutni skiddiben en même temps. Sya ǧǧuǧen wiyaḍ acimi yuqmen, en même temps, nutni xeddmen kif kif lecɣal-nsen, lḥaqiqa kif kif-nsen. Et le principe dagi, d acu-t le principe dagi? D win iḥekmen ɣef wiyaḍ, neɣ yettḥasaben wiyaḍ, ur yettḥasab ara iman-is. Akka, tzemreḍ ad tḥasbeḍ tura yiwen, ad s-tiniḍ la teskiddibeḍ, mais ad tḥasbeḍ diɣ iman-ik, ula d nekkini la skiddibeɣ, ad tḥasbeḍ iman-ik. Dinna Sidi Ṛebbi yezmer ad k-d-isemmeḥ, yezmer ad k-iɛiwen ad teṭṭixreḍ i lekdeb-nni-inek, yezmer ad k-yesseqdes. Tfehmeḍ? Mais ma yella tettḥasabeḍ wiyaḍ, ur tettḥasabeḍ ara iman-ik, lḥaqiqa, aql-ik ara tettakkuziḍ iman-ik. Ha? Tusma, ccɣel am akkenni, ma takkuziḍ yiwen, txedmeḍ aya, txedmeḍ aya. Ma yella tenniḍ-as akkenni, ur kečč ur tḥusseḍ ara iman-ik, yerna txeddmeḍ kif kif lecɣal-nwen, yettusemma lḥaqiqa d iman-ik i tettakkuziḍ, d iman-ik i tettḥasabeḍ. Ata zdat Ṛebbi, ma tzemreḍ ara, tu peux, axaṭer mačči, xaṭer tjujiḍ wiyaḍ, ur k-isemmeḥ ara keččini ad txedmeḍ la même chose. Ma tjujiḍ wiyaḍ, mebla ma tḥasbeḍ iman-ik, yexṣer ccɣel. Normalement, d lɛebd ad yebdu deg yiman-is. Asmi ay yezdig netta, dinna balak ahat ad inadi ad yezdizdeg wiyaḍ. Mais ma yella netta yexḍa abrid, en même temps, ad k-iqqar ad yessenɛat ar wiyaḍ, am akken netta igerrez, dinna Ṛebbi, tusma tleɛbeḍ ɣef Sidi Ṛebbi. Tebɣiḍ ad tkellxeḍ Ṛebbi. Amin. Voilà. Wagi d-yefka le verset-agi amezwaru, taseddart-agi tamezwarut. Alors, ad nruḥ ɣer tseddart tis snat. Neẓra belli Sidi Ṛebbi iḥkem s lḥeqq ɣef wid ixeddmen lecɣal-agi. Amin. Amin. Donc, Ṛebbi iḥkem neɣ ijuj mgal lecɣal-agi n diri akk i fi d-heddṛem akkagi, d ṣṣeḥ, ayen i d-tennim, c'est une vérité. Akka. Mais la réalité des faits, c'est juste une apparence. Ad tbegginem-d iman-nwen d imqeddsen, neɣ d agad yessnen abrid, neɣ, mais la motivation-nsen, elle est fausse. La motivation-nsen, juste bac ad accusin wiyaḍ, ad ḥekmen ɣef wiyaḍ. C'est vrai qu'ayen i d-qqaren, c'est une vérité. Mi ara k-yini yiwen, ad acuɣer teskiddibeḍ, neɣ acimi i tukreḍ, neɣ acimi, ẓriɣ ara, aṭas les péchés, neɣ acimi ur txeddmeḍ ara, par exemple, xaṭer ma lqella n lxedma, par exemple, c'est un péché. Hein, yenna-yak, celui qui ne travaille pas ne mange pas. Aṭas n lecɣal i yellan, wigi akk d tidet i d-tennam, tennam-ten deg wawal n Sidi Ṛebbi, balak ddmen-d les 10 commandements, qqaren-ten-id, voilà, kečč tɛuṣaḍ lqanun-agi, ccṛeɛ-agi, kečč tɛuṣaḍ ccṛeɛ-agi, wagi, wagi, mi tettuḍ iman-ik. Ayen i d-tenniḍ iṣeḥḥa, mais la réalité des faits, keččini ur d-tefkiḍ ara udem yelhan bac akken ad thedreḍ akkagi, akka. Donc, Ṛebbi yeskad les motivations. En fait, at ddin-nni ḥemmlen ad d-banen, ḥemmlen ad d-inin, aha nessen abrid, aha xedmen akka, mais lecɣal-nsen, surtout s tuffra. Nutni ɣas ad xedmen lḥaǧa, xeddmen s tuffra. Mi zdat Ṛebbi ur ffiren ara, bien sûr. Mi yif win akken ileḥḥun normal wala nutni. Alors, di le verset wis 3, ad nwali d acu i sen-d-yenna. Di tseddart tis 3. Oui. I kečč i yettḥasaben wid ixeddmen lecɣal-agi. Ma txeddmeḍ am nutni, tɣileḍ ad tmenɛeḍ i lḥisab n Sidi Ṛebbi? Voilà. Amin. Donc, wagi, txeddɛeḍ iman-ik quelque part. Ad tḥasabeḍ wiyaḍ, u keččini txeddmeḍ lecɣal-nni. Ǧeɛleḍ keččini mi tḥasabeḍ wiyaḍ, ad tmenɛeḍ di leḥkem n Sidi Ṛebbi yellan d aḥeqqi. Voilà, donc, dagi, ibeggen-asen-d, au fait, tesɛam tamusni d ṣṣeḥ, mais tamusni-nni, normalement, bac akken ad tgerrez, bac akken ad k-d-tawi lfayda, ilaq ad s-ternuḍ tiɣin n wawal. Xaṭer tamusni mebɣir tiɣin n wawal ur tesɛi ara lfayda. Ok? La connaissance sans obéissance, elle n'a aucune valeur. Hein? Tzemreḍ ad tesɛuḍ tamusni, ur ilaq ara ad txedmeḍ aya, ur ilaq ara ad txedmeḍ aya, ur ilaq ara ad txedmeḍ aya, Ṛebbi yenna-d akka, Ṛebbi yenna-d akka, Ṛebbi yenna-d akka. Ad tesɛerqeḍ ur yiṭij, mi keččini ur tesmeḥsiseḍ ara, kra d-yenna akkenni yakk ur texdimeḍ ara, donc c'est pour rien. Voilà. Amin. Malak ad bɣiḍ ad t-id-ternuḍ, a Dda Meẓyan neɣ Maǧid neɣ albaɛḍ, yezmer ad yi-d-yeḥbes. Aql-aɣ jusqu'à trois versets-agi, neɣ ça va? Oui, c'est bon. Ok. Donc, taseddart tis 4. Ɛni tḥeqreḍ leḥnana d ṣṣber i yesɛa Sidi Ṛebbi mebla cceḥḥa? Ur teẓriḍ ara belli iṣber-ak s leḥnana-s i wakken ad tbeddleḍ tikli? Amin. Amin. Donc, dagi, tura, ibeggen-d, dagi, yeqqar, ɛad tḥeqreḍ leḥnana, neɣ, au fait, tḥeqreḍ lehhu, la bonté. Ok, lehhu n Sidi Ṛebbi. Xaṭer Sidi Ṛebbi mačči yeɛfa i lɣaci, neɣ yeǧǧa-ten dans le péché, di ddnub, kan akkagi. D lehhu i yesɛa. Yesɛa lehhu d tameqqrant, yesɛa leḥnana ar widak idenben, armi yettraǧu, mačči bac akken ad idiren, bien sûr, di lpéché, meɛna yettraǧu la repentance, yettraǧu ad tuben. Donc, win akken i iḥekmen fell-asen, ad tḥekmeḍ ɣef yiwen xaṭer yeffeɣ ubrid ass-agi, alors que Ṛebbi ad t-yettraǧu melmi ara itub. Asmi ara itub, am akken i d-yenna di Ézéchiel 33, asmi ara itub, dayen yettusemma d aḥeqqi. Akka, donc, ma itub, ibeddel tikli, Ṛebbi ad as-yeɛfu. Keččini, finalement, tjujiḍ pour rien. Donc, dagi, c'est pour ça i k-yenna deg win, Inǧil, yenna-k: ne jugez point et vous ne serez point jugés. Ur ḥekkmet ɣef yiwen, ur iḥekkem fell-awen yiwen. Yella yiwen kan d lḥakem, d Ṛebbi, yeẓra melmi ara yeḥkem. On n'a pas le droit, ɣas yella yiwen nwala-t d amednub, mačči d leḥkem ara neḥkem, nezmer ad t-nenhu. Akka, ad t-nenhu, ad s-nini a wlidi, xdem akka, xdem akka, ur yelha ara wayen akka txeddmeḍ akka. Mi ur neḥkem ara fell-as, ad s-nini han ad truḥeḍ ɣer ǧahennama, atan Ṛebbi ikerh-ik, atan akka, atan akka. On n'a pas le droit de le juger, parce que yezmer lḥal azekka nekk ad ɣliɣ, ad zenbeɣ, netta ad itub, ben, c'est le contraire ara yeḍrun, d nekkini i yettwaḥkem wala netta, parce que netta ad itub. D'ailleurs, di Ézéchiel 33, yenna-yak, est-ce que taḥeqqit-ik ad k-temneɛ asmi ara teɣliḍ, asmi ara teččeḍ di ddnub? Ur k-temneɛ ara. Ur diɣenna amednub, ɛni ad yemmet, asmi akken ara repenti, neɣ asmi ara akken ad itub, au contraire, yettuḥsab d aḥeqqi. Axaṭer Ṛebbi, d acu i yettnadi? Ur yettnadi ara amcum ad yemmet, ad iruḥ di lebda dayenni, meɛna yettnadi amcum ad itub, ad ibeddel tikli. Ad ibeddel. Yefka-d la conversion. Ouais, voilà, nekkni yefka-yaɣ-d des sentinelles akken ad ncafaɛ, akken ad neẓẓal fell-as, akken ad t-nelhu, akken ad t-nesɣer. Ayɣer? Bac akken ad d-yuɣal yiwwas. D'ailleurs, yenna-yak ma nniɣ-as i uḥeqqi, neɣ i sentinelle plus exactement, win yettcafaɛen, win i d-yefka, ini-as i leflani akken ad ibeddel tikli. Ma yenna-yas idammen n winna ad imes temcumt-is, mais ɣef idammen-is deg yiman-is. Mais ma ur s-tenniḍ ara, ur s-tɛerrḍeḍ ara, ur s-tessawḍeḍ ara awal n Sidi Ṛebbi, idammen n win, netta ad yemmet s temcumin-is, xaṭer yedneb. Mi keččini ad tḥasbeḍ ɣef idammen-ines. Parce que ur s-tɛerrḍeḍ ara, ur s-tenniḍ ara. Ézéchiel 33. Alors tura dagi, yella cwiṭ lmuckel, c'est que aṭas i yessemlalayen, neɣ i, amek ad d-iniɣ, ils confondent. Ḥettben, lehhun Sidi Ṛebbi, d ayen ad t-yessusmem akken Ṛebbi iɛemmed-asen ad ɛicen avec tolérance si ddnub ur yecliɛ ara. Non, yeǧǧa-yasen lweqt bac ad tuben, mačči d aqbal i yeqbel ddnub. Mais yeǧǧa-yasen s lehhu-ines, yeǧǧa-yasen lweqt bac ad tuben. Akka, d'ailleurs, yenna-yak mačči d aɛeṭṭel i iɛeṭṭel, ur d-yuɣal ara. Ameɛna yettraǧu yal yiwen ad yessiweḍ ar leslak n terwiḥt-is. Xaṭer ma yuɣal-d, d ayen iḥbes-itt, dinna akka n win d-yeggran, iperdi, iperdi, i lebda. Amin. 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 Alors, taṣeddart tis 5. Lameɛna kečč yesɣarayen ul-ik, tugiḍ ad tbeddleḍ tikli. Tettheggiḍ i yiman-ik lɛiqab ameqqran i wass n lḥisab, ass i deg ara d-iban wurrif akked lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Amin. Donc, dagi tura, ibeggen-d belli mačči d aɛemmed i sen-iɛemmed ad ɛicen akken d asen-yehwan, ad ɛicen s ddnub permanent, ur yecliɛ ara, non. Yeǧǧa-yasen kan, axaṭer win akkenni yesseɣren ul-is, yugi ad ibeddel tikli, yugi ad itub, atan ara ijemmeɛ lɛiqab i yiman-is i taggara. Donc, ccɣel, yeḍra-yas ccɣel un compte bancaire. Un compte bancaire, rnun ɣer-s iṣurdiyen, yettakimil, yettimɣur lkunt-nni. Wagi lkunt-ines yettimɣur wurrif n Sidi Ṛebbi fell-as ar taggara. Parce que plus yesɣaray ul-is, plus ddnub han ad tcarjin ɣef uɛrur-is. Akka. Ay ttsenni. Ad neḥmed Ṛebbi, parce que win ara iḥebsen, ur yesɣaray ara ul-is, ad itub, ad yuɣal ɣer tmecrart, kullec yemḥa. Amin. Amin. Donc, deg winna taṣeddart tis 6, ad naf belli yal yiwen ad yettuḥaseb ɛla ḥsab lefɛayel-is. Vas-y, tis 6. Tis 6, ara yerren i mkul yiwen ayen yexdem, ayen yerren i yiwen ayen ixeddem. Ad yerr i yal yiwen ɛla ḥsab lecɣal-ines, neɣ ad iḥaseb yal yiwen ɛla ḥsab lefɛayel-ines. Voilà, d'ailleurs, lukan ad truḥeḍ ɣer Ecclésiaste, la phrase-nni taneggarut, Ecclésiaste yeqqar-ak d abbu, kulci d abbu, yenna-d, jerrbeɣ ssɛaya, jerrbeɣ ddnub, jerrbeɣ tissit, jerrbeɣ, c'est un roi, c'est un sage, yeɛreḍ akk kullec di ddunit-is, ar taggara yefka-d ayen at isem-is, isem-is conseil, iweṣṣa-d, yenna-yas, ay ilemẓi, yal yiwen, yeɛni, mais surtout win meẓẓiyen, yenna-yas, xdem ayen d ak-yehwan di ddunit, tout est permis. Acu kan tella yiwet lḥaǧa. Kullec maɛlic, tella kan yiwet lḥaǧa, ẓer belli kra ara txedmeḍ, ama yelha, ama diri-t, ad tettwaḥasbeḍ. Tura keččini ruḥ serwet, xdem ayen d ak-yehwan. Ečč, sew, sɛu, kullec. Yenna-yas, mais uqbel ad txedmeḍ lḥaǧa, uqbel ad txedmeḍ lḥaǧa, ẓer belli ad tettwaḥasbeḍ fell-as. Taggara, tu vas rendre compte, ok? Dinna, en fait, ixdem-as-d iqerriɛ. Yenna-yas, xdem kullec, après xdem-as-d iqerriɛ, belli kayen n diri merra, ad tettwaḥasbeḍ fell-as. Ama yelha, ama diri-t. Mais bien sûr, d ayen diri ay k-d-yawin lemḍerra. Amin. Amin. Donc, le verset-agi, il renvoie justement ar winat, à l'idée yellan zik. Akka, l'idée yellan di l'Ancien Testament, tettwaḥasbeḍ ɣef kullec. Amin. Amin. Ok. Amin. Verset nniḍen, wis 7. Ad d-ifk tudert n daymen i wid ixeddmen lxir s ṣṣber, yettnadin ɣef lɛezz d lḥerma akked tudert n daymen. Dayem. Kemmel. Wis 8. Arma d 10. Kemmel arma d 10. Parce que c'est le même sujet que les... Ouais, ouais, kemmel. Ma d wid yellan d imcumen, ma d wid yellan d imcumen, ikerhen tidet, ixeddmen lbaṭel, ad isseɣli fell-asen rrif d twaɣit, ad isseɣli daɣen ccedda d twaɣit ɣef yal amdan ixeddmen ccer di tazwara ɣef wat Isṛayil, ad ḍefren leǧnas nniḍen, ad ḍefren leǧnas nniḍen. Lameɛna ad d-ittunefk laẓ d lḥerma akked lehna i kra n win ixeddmen lxir i wat Isṛayil uqbel ad ḍefren leǧnas nniḍen. Amin. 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 Alors, Francis ihedder d juif premièrement, puis grec. Akka. Oui. Donc, dagi, juif et, oui. Yefka-yaɣ-d, tura yefka-yaɣ-d udem amek ara yettwaḥaseb kullec. Akka, yenna-yak agad ay tebɛen, ad ḍefren ayen yelhan, ad xedmen lecɣal yelhan, widak ad rebḥen tudert n dayem, la vie éternelle. Ok? Ma d widak iɛuṣan, urrif n Sidi Ṛebbi ad yimɣur fell-asen. Yenna-yak, d'abord les Juifs, bien sûr, Iyahudiyen. Après, les nations, leǧnas nniḍen, neɣ les païens, neɣ agad yexḍan abrid avant, xaṭer avant, les Juifs kan i yellan d agdud n Sidi Ṛebbi. Akka, acimi i yettemxalaf akkagi, les Juifs d'abord, après les nations, ayɣer? Axaṭer, ɛla ḥsab la proportion, ɛla ḥsab acu i d-neṭṭef. Les Juifs, nutni i d-yeṭṭfen awal n Sidi Ṛebbi d imezwura. D nutni i yesɛan la lumière d imezwura. Donc, ad ttwaḥasben akteṛ-nneɣ. Parce que sɛan déjà tamusni n Umeɣlal. Sɛan déjà, yefka-yasen déjà aṭas n lecɣal. Donc, quelque part, tzemreḍ ara, kul yiwen ayen d as-tefkiḍ, il faut ad tḥasbeḍ. Par exemple, ad tesɛuḍ sin warraw-ik, par exemple. Yiwen ad s-tefkeḍ 100 melyun ad ten-yessefti, yiwen ad s-tefkeḍ 10 melyun ad ten-yessefti. Win akken mi tefkiḍ 100 melyun, ad tḥasbeḍ aṭas. Akka, parce que il a plus ɣef wayeḍ-nni. D'accord? Donc, ɛla ḥsab les capacités, ɛla ḥsab la lumière, neɣ tafat i d-yettunefken. Nutni, les Juifs, ṭṭfen-d tafat uqbel aṭas ayagi, déjà. Ṭṭfen-tt-id di Musa, ṭṭfen-tt-id s lanbiya nniḍen, s les prophètes nniḍen, ṭṭfen-tt-id s Dawed, yextar-iten Sidi Ṛebbi, walan afus n Sidi Ṛebbi. Ama, donc, ur kif kif ara nutni les païens. C'est pour ça, hein, d'ailleurs, yeqqar-it-id même deg win i Nouveau Testament, yenna-yak deg uxxam n Sidi Ṛebbi ara d-yebdu le jugement. Après, ɣer berra. Donc, nekkni, par exemple, imasiḥiyen, l'Église, nessen Ṛebbi, nessen abrid-is, nessen amek i yella leslak, d acu i ɣ-d-iḍleb. Tura ad nettuḥaseb akteṛ n widak-nni yellan di berra. Ayɣer? Parce que neṭṭef-d lemɛahda-ines, neṭṭef-d tamusni-ines, neṭṭef-d ṛṛuḥ-ines. Ur yezmir ara yiwen ur d-yeṭṭif acemma ad yettwaḥaseb am nekni. Pourquoi? Parce que winna ur d-yeṭṭif ara grand chose. D'ailleurs, yenna-yak deg yiwen, ur cfiɣ ara anda le verset, yenna-yak win yellan yemmuten bɣir ccariɛa, ad yettwaḥaseb bɣir ccariɛa, win yemmuten s ccariɛa, ddaw leɛnaya n ccariɛa, ad yettwaḥaseb ɛla ḥsab n ccariɛa, win yemmuten ddaw leɛnaya n la grâce n leɛnaya, ad yettwaḥaseb ɛla ḥsab la grâce, ainsi de suite. Donc, Ṛebbi, bien sûr, yesskad la situation, liḥala anda i telliḍ, sani tessawḍeḍ. Donc, Ṛebbi d aḥeqqi, ur k-d-iṭalab ara ayen ur k-d-yefka ara. Amin. Amin. Donc, toujours, axaṭer aṭas ad k-yinin acimi i k-ikkaw s les Juifs, parce que yefka-yasen-d aṭas, ad ttwaḥasben akter n wiyaḍ. Yefka-yasen-d plus fell-aɣ. Amin. Voilà, donc le jugement, il s'applique pour tout le monde, mais beaucoup plus pour eux. Il s'applique pour tout le monde. Il s'applique pour tout le monde. Voilà, oui. Ouais. Verset 11. D'ailleurs, tura t-id-yini. Oui, oui. Ɣer Sidi Ṛebbi, ɣer Sidi Ṛebbi ulac lxilaf gar yemdanen. Ha. Donc, Ṛebbi ur ixeddem ara maḥyaf. Ha? Ur yettfeḍḍil ara yiwen ɣef wayeḍ. Ur yettfeḍḍil les nations, ur yettfeḍḍil agad ṣḥab ddin, ur yettfeḍḍil agad yesɛan une position sociale, d amerkanti neɣ d aẓawali neɣ d, pour lui, tout le monde, ulac l'exception. Voilà. Hata wi d-yenna tseddart-agi, justement, sdukleɣ i merra. Ha? Lxilaf, lxilaf, Sa justice est universelle. Voilà, la justice, c'est universel. Ɣas akken ad yezwir di les Juifs, mais c'est le même jugement, c'est le même, hein, d aḥeqqi, ur iḍellem yiwen, ḥaca win iḍelmen iman-is. Amin. Amin. Alors, ad nɣer 12 akked 13. 12, 13. 12, angala 12-nni. Kra n wid ara idenben ur nessin ara ccariɛa n Musa, asmi ara mmten, ur ttaḥkameɣ ara fell-asen. Ma d win ara idenben yili yessen ccariɛa, d ccariɛa ara t-iḥasben. 13, mačči d wid yessemḥasen kan i ccariɛa i yettwaḥasaben d iḥeqqiyen ɣer Sidi Ṛebbi, meɛna d wid i ixeddmen ayen i d-tenna. Amin. Ccariɛa. Amin. Ouais, yenna-yak mačči d wid yesmeḥsisen i ccariɛa i yettwaḥesben d iḥeqqiyen. Meɛna d wid iqeddcen s ccariɛa, d wid yettaplikin, wid yettaɣen awal i ccariɛa. Akka, donc dagi taṣeddart tamezwarut yenna-yak les païens, agad yexḍan adrum-agi n les Juifs neɣ tamurt-agi, neɣ ddin-agi, neɣ aylat-agi, widak ur sɛin ara ccariɛa, ttwaḥasben mebɣir ccariɛa, sans la loi. Akka, ma d widak yesɛan la loi, ccariɛa n Musa, ttwaḥasben ɛla ḥsab ccariɛa n Musa. Akka. Ccariɛa-nni i ten-iḥasben, ya. Yessken-aɣ-d belli les auditeurs, agad yesmeḥsisen, mačči d wid yesmeḥsisen i yettwaḥasben d iḥeqqiyen. Tzemreḍ ad tḥesbeḍ win yesmeḥsisen d aḥeqqi. Ad tḥesbeḍ d aḥeqqi win yettaɣen awal, yettpratiki awal-nni n ccariɛa n Musa. Axaṭer sliɣ, ẓriɣ belli win yakren, atan yedneb. Akka, u nekk ad ttakreɣ. Ssneɣ ccariɛa, mi nekk ad ttakreɣ. Dinna, ccariɛa-nni tṭebbeq fell-i, xaṭer lḥaqiqa, d tin i iḥekmen fell-i. Ccariɛa-nni beddat i iḥekmen fell-i, xaṭer ẓriɣ, sɛiɣ tamusni belli ur ilaq ara ad akreɣ, neɣ ur ilaq ara ad skidbeɣ, neɣ ur ilaq ara ad xedmeɣ la statue, taɛencurt, ad tt-ɛebdeɣ, neɣ ur ilaq ara, aṭas, llan 10 les commandements. Akka, ẓriɣ. Donc, ad ttwaḥasbeɣ ɛla ḥsab ccariɛa-nni, d ayen i d-tenna ccariɛa-nni. Axaṭer mačči d win yessnen ccariɛa i yettwaḥesben d aḥeqqi, meɛna d win akkenni i tt-yettpratikin, win akken i ixeddmen yis, yettaɣ awal, ufat. Donc, mi ara tesleḍ i wawal n Sidi Ṛebbi, ur k-ikeffi ara bac ad tmenɛeḍ. Ma tesmeḥseḍ, txedmeḍ yis, winna wi. D'ailleurs, yenna-yak Yeɛqub, Jacques, di tebrat n Yeɛqub, yenna-yak, il faut pas vous borner, ur ttuɣalet ara d iɛeggunen, ad tesmeḥsisem kan i wawal n Sidi Ṛebbi. Qedcet yis, xedmet yis, aɣet awal. Tesliḍ-as, ur k-yenfiɛ ara. Ccɣel n win ihelken, iruḥ ad d-yawi ddwa ɣer ufarmasi, ad t-yessers ɣef la table de nuit, ad t-yesker. Ur iḥellu ara. Ilaq ad isew ddwa-nni bac ad yeḥlu. Oui. Amin? Amin. Safi dagi, daɣen i d-tenniḍ, Iɛebṛaniyen At Isṛayil, kul ddurt qqaren ccariɛa. Kul ccabat, safi ccariɛa-nni ḥekmen fell-as. Amin. Amin. Donc, l'ordre 14, non. 14, non. 14 et 15. Ok. Leǧnas ur ssinen ara ccariɛa i ixeddmen. Leǧnas ur nessin ara ccariɛa i ixeddmen s nniya-nsen ayen i d-tenna, uɣalen d ccariɛa i yiman-nsen. Xas akken ur tt-sɛin ara. Beggnen-d s tikli-nsen belli ayen i d-tenna ccariɛa deg wulawen-nsen i yura. D ulawen-nsen i d-isbegginen annect-a, axaṭer axemmem-nsen tikwal ittḥasab-iten, tikwal ittḥuddu fell-asen. Amin. Amin. Donc, dagi, ad k-iqqar leǧnas ur nesɛi ara ccariɛa, ur xeddmen s ccariɛa. Xaṭer daxel n wulawen-nsen, la conscience-nsen temmal-asen abrid i lɛali. Au fait, nekkini qqareɣ-as toujours, isem-is, i tebḥirt-nni n Ɛadem, mi ččan akkenni di ttejra n tmusni, dinna, amdan, il est conscient, yeẓra d acu i yelhan, yeẓra d acu i s-diri. Oui. Akka, ulac win ad d-yekkren, ɣas leɛmer yeɣri akk taktabt, leɛmer yeɣri, ad iruḥ, par exemple, ad d-yaker, neɣ ad iruḥ ad yewt albaɛḍ, neɣ yeẓra belli d ayen n diri i yexdem. Yesɛa la conscience. Ayɣer? Yenna-yak, ccariɛa, instinctivement, am lḥiwan, nesɛa-tt akk deg wulawen-nneɣ, ɣas ur tt-neɣri ara, ɣas ur tt-id-nufi ara, ɣas ur ɣ-d-yehdir ara yiwen ɣef Sidi Ṛebbi, ad tmuqleḍ akkagi lqaɛa, twaliḍ abrid iɛeddan di chapitre 1, muqel belli yenna-yak ulac leɛder, ur zmireḍ ara ad d-tiniḍ, ur ẓriɣ ara, xaṭer ad tmuqleḍ juste ddunit akkagi amek i tettwaxdem, teẓriḍ belli yella Ṛebbi, yella win i tt-ixedmen derrière. Et c'est la même chose, neẓra merra ayen yelhan d wayen n dir. Ɣas ur neɣri ara kra tektabt neɣ ayen, neẓra ayen yelhan d wayen n dir. Donc, Ṛebbi, ɛla ḥsab la loi-nni intérieure daxel, yenna-yak Ṛebbi yura ccariɛa deg wulawen-nneɣ. D'ailleurs, ulawen-nneɣ yesɛa sin yinaten, yesɛa la gauche d la droite, ccɣel les deux tablettes-nni, les 10 commandements. Oui, oui. Ouais. Donc, yerna daxel yella l'encre azeggaɣ, s l'encre azeggaɣ i yura. Akka. Donc, neẓra ayen yelhan, neẓra ayen n dir, bref. Donc, la conscience-nneɣ déjà, muqel kan ma truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, bon, ad neddem yiwen, par exemple, leɛmer yukir. Akka, yeẓra belli tukerḍa diri-tt. Neɣ leɛmer yeskaddeb. Yeẓra belli lekdeb diri-t. Akka? Mi ara d-yeskiddeb akken ass amezwaru, ad twaliḍ yuɣal taṭumaṭac. Yenneḥcam, la conscience-ines ur t-teǧǧi ara. Neɣ ad tafeḍ ara yesqewqiw. Pourquoi ? Parce que la conscience-ines zdaxel ur tɛemmed ara. Ce n'est qu'après, asmi ara yuɣal ad yeskiddeb wis mertayen, wis telt merrat, wis rebɛa merrat, ad yaweḍ 10, 15, 20 n iberdan, yennum yeskiddib, après ad tuɣal naturel, am akken c'est rien du tout. Pourquoi ? Parce que yenɣa la conscience-nni-ines. Mais di tazwara, netta i tt-affaiblit, netta i tt-affaiblit. Ouais. Yal yiwen deg-neɣ yeẓra. Et il l'affaiblit, il l'obscurcit. Voilà, ils sont endurcis quelque part. Itterra-yas le voile i la conscience, la conscience-ines. Voilà, yenɣa-tt, yeskuffer-itt. Yettɣummu-tt. Mais la conscience tettémoigni daxel. Mi ara txedmeḍ lḥaǧa diri-tt, toujours ad tḥusseḍ lḥaǧa. D yettcehhiden. Voilà, tettcehhid, témoigne. Ayagi txedmeḍ diri-t, a leflani. La conscience-inek i k-d-thedder daxel. Oui. Akka? D'ailleurs, qqaren-d akka, des fois, kini, yiwen wul ad d-iqqar akka, yiwen wul ad d-iqqar akka. Ouais. Donc, voilà. Yiwen akka, yiwen akka. La conscience, la dérive. Akka. Donc, dagi, acu i d-yenna tura di tseddart 14, 15-agi, yenna-yak, même mebɣir la loi n Musa, même ur tesɛim ara ccariɛa n Musa, tella ccariɛa daxel n wulawen-nwen, donc nettat qui témoigne. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ur ẓriɣ ara. Teẓriḍ ayen n diri, teẓriḍ. Akka. Am akken ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli ur ẓriɣ ara yella Rebbi, puisque ad twaliḍ juste igenwan, lqaɛa, acu i yexdem i merra, teẓriḍ belli yella Rebbi. Akken i diɣen la conscience-inek daxel tebbi-k, teqqar-ak acimi akka, acimi akka, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli ur ẓriɣ ara belli ur yelha ara wayen xedmeɣ. Yal yiwen yeẓra yelha neɣ diri-t wayen yexdem. Amin? Amin. Alors, verset 16. Taṣeddart. D annect-agi ara d-ibanen asmi ara iḥaseb Sidi Ṛebbi s Yasuɛ Lmasiḥ ayen akk xeddmen yemdanen s tuffra, am akken yella di lexbar n lxir yettbeccireɣ-d, yettbeccireɣ. Amin. Amin. En fait, ma tawḍeḍ ar zdat Sidi Ṛebbi, ur tezmireḍ ad teskiddbeḍ, ur tezmireḍ, d ara k-id-imuqel, am akken la cellule-inek ad d-tban zdat Sidi Ṛebbi. Iban-d lekteb, iban-d wayen txedmeḍ, akka teffreḍ i merra, kullec ad d-iban. Ccɣel lfilm zdat-k. Ur tezmireḍ sani ad trewleḍ. Ok? Donc, kra yellan daxel telqayt-inek, ɣas teffreḍ, ɣas tkellxeḍ imdanen, ɣas tessekneḍ-d udem n lɛali zdat yemdanen, ɣas tkellxeḍ ɣef lɣaci, asmi ad d-yaweḍ lḥeqq n winat, Ṛebbi ad ijuji ayen yellan daxel n wulawen, kullec ad d-iban. Talqayt n wul-ik ad tt-id-teskefleḍ. Akka? Donc, c'est bien, terrigleḍ lecɣal-ik uqbel ad truḥeḍ ar ɣur-s, uqbel ad truḥeḍ ar jugement. Parce que kullec ad d-iban. Akka? Donc, il va juger même les trucs secrets, même leḥwayeǧ balak ur ten-ẓrin ara at wexxam, ur ten-ẓrin ara weḥd-k kan, mais Ṛebbi yeẓra-k-id. Akken qqaren akken lqaɛ n wul. Axaṭer tella toujours lḥaǧa, amdan yeffer-itt ar lqaɛ n wul-is. Ḥaca netta i tt-yeẓran. Ḥaca netta i tt-yeẓran. Même tinna ad d-tban zdat Sidi Ṛebbi. Ad d-tban. Axaṭer Ṛebbi, c'est l'intérieur, c'est la profondeur. Hein? Kullec complet ad d-iban. Kra yellan daxel n wul. Ɣas ad d-thedreḍ sufella lḥaǧa lɛali, ma yella daxel n wul-ik d ayen n diri i yellan, i d-yenna s umi tettkellixeḍ. Allez, ad nɣer di tseddart tis 17 arma d tis 20. D'accord. Kečč i iḥesben iman-ik si dderya n wat Isṛayil, tettekleḍ ɣef ccariɛa n Musa, tettzuxxuḍ s Ṛebbi. Kečč yessnen lebɣi n Sidi Ṛebbi, teẓriḍ d acu i yelhan imi tessneḍ ccariɛa. Kečč i iɣilen tzemreḍ ad teṭṭfeḍ afus iderɣalen, ad tiliḍ d tafat n wid yellan di ṭṭlam. Kečč iḥesben iman-ik tzemreḍ ad tessefhmeḍ i wid ur nessin, neɣ ad tiliḍ d ccix n warrac, axaṭer tufiḍ-d ccariɛa n Musa d tamusni akked tidet. Amin. Amin. Dagi, en fait, ad sen-yeqqar i les juifs. Dagi tura, les juifs direct i mi ihedder, i ddin i mi ihedder. Oui. Donc, ad sen-yeqqar, kečč yesɛan ccariɛa n Musa, kečč yeɣran, kečč i iḥesben iman-ik Ṛebbi, keččini ceci, keččini cela. En fait, tuɣal-ak tmusni-nni quelque part, tuɣal, d'ailleurs, ugin Lmasiḥ. Akka acimi yugi Lmasiḥ, parce que malgré tout ça, sɛan akk annect-agi, mais qurɛen la position-nsen, qurɛen, dreɣlen quelque part. Quelque part, ttzuxxun belli nutni sɛan tafat, ttaṭṭafen afus i uderɣal, ayen, nekkni ad k-yemlen, nekkni nessen, nekkni neẓra, nekkni akka, nekkni akka, mais finalement, tamusni-nni-nsen i merra tuɣal-asen c'est de l'orgueil spirituel. Au point ur ɛqilen ara win akken i d-iheddren justement di ccariɛa-nni-nsen, win akken i fi d-tehder ccariɛa-nni-nsen, win akken i d-heddren les prophètes-nni-nsen, belli ad d-yas wergaz, ad yexdem akka, ad yerr akka, ad yexdem akka, winna ur t-ɛqilen ara, ur t-walan ara. Ayɣer? Tellement ttzuxxun s yiman-nsen, sɛan ccariɛa, sɛan tamusni, ttusemman d arraw n Sidi Ṛebbi, ttusemman d arraw n Ibrahim, ḥesben iman-nsen tellement ččuren d iman-nsen, almi ur ɛqilen ara tidet. Xaṭer tidet d Lmasiḥ finalement. Sɛan tidet gar ifassen-nsen, ur tt-fhimen ara. Xaṭer lukan tt-fhimen, lukan i tt-ɣrin, d'ailleurs Lmasiḥ yenna-yas, lukan d arraw n Ibrahim i tellam, ilaq ur tettilim ara contre-iw. Xaṭer Ibrahim s timmad-is yefṛeḥ, yuẓẓaf di lferḥ, asmi yeẓra ass-iw. Après, d acu i as-inin? Nnan-as, amek akkagi, 50 sna ur tewwiḍ ara, teqqareḍ tessneḍ Ibrahim? Oui. Pourquoi ur faqen ara? Parce que dreɣlen quelque part. Dreɣlen, ur walan ara. Yessaweḍ armi sen-yenna, yenna-yasen, uqbel ad yili Ibrahim, lliɣ. Ça veut dire, nekk i yellan si tazwara, ur fhimen ara. Wa yenna-yasen, ɣas ur tuminem ara yis-i, atan ur tuminem ara yis-i, ur testeɛrfem ara yis-i, tessnem imawlan-iw, tessnem ansi d-kkiɣ, tessnem atmaten-iw, tessnem yessetma, ḥeqren-t quelque part. Xaṭer yenna-yak un prophète, il est jamais pris en considération di twacult-is. Toujours, tafamilt-ik ad k-iḥqer quelque part, taddart-ik ad k-iḥqer. Yenna-yas, maɛlic, atan ur tuminem ara, ok. Mais amnet au moins s lecɣal xeddmeɣ. Mais d acu lecɣal txeddmeḍ? Anwa i izemren ad d-yerr tafat i uderɣal? Direct, ul-ik beddat ad d-yini d Ṛebbi. Ɣas ur d-tenṭiqeḍ ara sufella, tfaqeḍ belli anwa i izemren ad d-yeḥyu lmeyyet, yeḥya-d Laẓar? D Ṛebbi. Donc, dinna ara faqen, normalement, d Ṛebbi gar-asen, ur faqen ara. Donc, yenna-yas finalement, le spirituel akk, ama d ccariɛa, ama d lecɣal-agi n ṛṛuḥ, taẓallit-nwen, isem-is, les dîmes-nwen, wala yenna-yas tettakem leɛcur n lḥentit, teǧǧam ayen nniḍen. Oui. Ireproche-yasen kullec. Yenna-yas tout ça, yuɣal-awen juste d zzux. Ttazzalem s iqendyar icebḥanen, am akken qqaren Leqbayel-nneɣ, Sidi Ɛli ur tewwi taɛrict. Akka? Akka. Finalement, ur ten-yenfiɛ ara finalement, quelque part. D'ailleurs, à un moment donné, yenna-yasen Bulus, yenna-yas amek, yeɛni, ayen yettnadin at Isṛayil, ur ssawḍen ara ɣur-s, agad ur nettnadi ara, ssawḍen ar ɣur-s. Les païens ur nettnadi ara, wwḍen ar leslak n terwiḥin-nsen, xaṭer qeblen Lmasiḥ. Alors que wiyaḍ acḥal ayagi ttnadin leslak, ttnadin ayen, ama di tira, ama di tẓallit, ama mi ur wwiḍen ara. Amin. Donc, ttɛicin quelque part hypocritement, religieusement. Ad t-id-nɣer d'ailleurs deg wilat iṣeddar 21 akked 23. 21. 21 ama 23. Tesselmadeḍ i wiyaḍ, meɛna ur tesselmadeḍ ara iman-ik. Tnehhuḍ wiyaḍ ur ttakren ara kečč. Ur k-tefhim ara s teqbaylit acu lmeɛna-is. Amek, amek? Tnehhuḍ wiyaḍ ur ttakren ara, ttakren ara kečč s yiman-ik. Ih, tnehhuḍ wiyaḍ ur ttakren ara, tettakreḍ kečč s yiman-ik. Ttakren, ttakren ara kečč s yiman-ik. Tettakreḍ. D ayen i d-nnan akken abrid amezwaru. Oui, tettakreḍ, tnehhuḍ wiyaḍ ur zennun ara, kečč s yiman-ik tzennuḍ. Tkerheḍ ssadat, tettakreḍ lemqamat-nsen. non, tkerheḍ ssadat, tettakraheḍ lemqamat-nsen. Akka, neɣ? Ur sɛiɣ ara le texte s teqbaylit zdat. Donc, i d-ɣreɣ s trumit. Ouais, vas-y. Tu dis, c'est le 22, tu dis de ne pas commettre l'adultère et tu commets l'adultère. Tu as les idoles en horreur et tu en fais le trafic. Voilà. Ouais, voilà. Ouais, tu en fais le trafic. En fait, quelque part, zeɛma han tuget tiɛencurin, les statues, et tout, mais kečč teznuzuyeḍ-tent. Oui, oui. Zeɛma tu es contre, mais teznuzuyeḍ-tent. Oui. Voilà. Ixeddem deg-sent. Ixeddem deg-sent, ttawi-d ameṣruf. Donc, quelque part, yettɛici hypocrite, bu sin wudmawen. Tafeḍ ttarun leḥruz. Ad tafeḍ ttarun leḥruz. Amek dagi? C'est possible. Ttarun leḥruz balak. Donc, ttɛicin hypocrite. Heddren-d ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi, zeɛma, yesɣaray, ur tzenna ara, ur ttaker ara, ur tuqim ara, inehhu-d ɣef isem-is, ɣef lemqamat et tout, mais netta ixeddem-iten i merra. Yettɛici s sin wudmawen, yiwen wudem yettawi-d zeɛma yesɣaray, yeskanay-d udem lɛali, yiwen wudem ixeddem-iten, yettawi-d ameṣruf, ccɣel ccix-agi-nneɣ tura. Ha? Mi truḥ ad tefkeḍ lḥaǧa, k-yeqqar wellah, wellah, netta afus-is yefka-t-id. Voilà, at ddiyana, c'est toujours comme ça. D'ailleurs, ddiyana ur tettsellik ara. Ddiyana ur tettsellik ara. Yella daɣen akka, a xuya Karim, yella yiwen n l'exemple, akkagi, surtout deg wass n lɛid, lɛid tameqqrant. Waḍa, bon, c'est un sacrifice dinna, zellun akk, ayen akk zellun akk, c'est un sacrifice. Ouais. Llan d imasiḥiyen, bon, sɛan yimay, kessen yimay, mais le fait, isem-is, les prix ttayen, lweqt-nni, ɛliḍ tameqqrant i ttayen, sɣur ttiɣliyen lmal imir-nni, ad t-iprofiti, sin ad t-ǧǧeɣ, yawan-nni kan, yawa ad zzenzeɣ. Netta, ouais, en réalité, bon, deg uxxam-is ur izellu ara. Mais yemma-nni, yewwi-ten, ad ten-izzenz nhar n lɛid, parce que sɛan aṭas n ssuma, i wigad-nni ad ten-yawin, ad ten-xedmen c'est un sacrifice. Ouais. Dagi daɣen, c'est le même point, kif kif. Ikreh tiɛencurin, ur tent-ittɛebbid ara, mais pour le commerce, ad yawi deg-s tifayda, ad t-izzenz, wigad ara iɛebden yis. Ur yeɛdil ara. Ayɣer? Normalement, ur yeɛdil ara. Tura, ça dépend. Tura, amdan-agi, ma yella di lmal i ixeddem ccɣel-is. Akka? Tura, ma yella yuɣ-iten-id spécialement bac akka yeprofiti deg wass n lɛid. Mačči d win i d lmiti-ines. Oui. Mais ma yella d win i d lmiti-ines, c'est normal ad yerǧu melmi yulin. L'essentiel, netta ur yettemma ara, netta ur ten-id-yettextir ara spécial. Tu vois? Ur sen-iteddu ara di lebɣi. Après, keččini ma yeɛǧeb-ik ikerri, yettnuz akka, yettnuz akka. Par contre, win i yellan Xaṭer tura kini zemreɣ ad d-aɣeɣ ikerri, zemreɣ ad t-id-aɣeɣ pour un sacrifice, comme zemreɣ ad t-id-aɣeɣ i lekseb. Ih, bon, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Tura ma yella ara ssuq, ur ḥebbseɣ ara ssuq i yiman-iw, parce que llan widak. Aha, fhem-iyi-d tura. Ma tura win i yellan soi-disant, win d yexdem-ines, chaque vendredi, neɣ chaque la journée n ssuq, am nekkni dagi tura, yettili le vendredi, yettili sidi snin, ar Buɣni, deg wass n lḥedd. Bon, ixeddem yeswaq, win d aɣrum-is iznuzu, ad yaɣ imay, ad t-id-yaɣ lwikand-agi, lwikand wayeḍ-nni ad yawi ad t-izzenz, yettawi-d un petit bénéfice, win axaṭi. Ouais. Mais llan at yeks d wulli-ines, neɣ n uxxam-ines, neɣ yuɣ-d, C'est vrai que yerǧa, yettusemma yerǧa le moment bac akken ad d-yerbeḥ di ccɣel-nsen. Mais imayni-inu nekkini, sɛiɣ-t deg uxxam. Nekkini ur zelluɣ ara, mais le fait, nhar-nni n lɛid, ad awin akk lɣaci ad ttruḥun-d ttaɣen isefyawen, Nekkini ad awiɣ imayen-inu ad ten-zzenzeɣ, ad iruḥen d asfel i Ṛebbi-ten n diri, nekkini l'essentiel wwiɣ-d deg-sen iṣurdiyen. Ouais, ouais, ouais. Wagi tesɛiḍ lḥeqq. Mais ma yella d lmiti-ines, ur iḥebbes ara lmiti-ines, ɣef winna. Xaṭi, ha, winna xaṭi, winna, c'est son gagne-pain. Ur yeɛdil ara. Xaṭer tura taɛencurt, une statue, tban belli ki lɛibada-agi nniḍen kan i tella. Akka. Mais izimer, lmal, c'est pas forcément, yezmer lḥal ad t-yaɣ ubucri, yezmer lḥal ad, keččini txeddmeḍ, wagi txeddmeḍ, ass-agi yewwi-yak-d 10, azekka yewwi-yak-d 100, xaṭer nutni ssaɣlayen kulci imir-nni, ssuq yuli, a xuya, akka. Aha, non, winna ẓriɣ, winna. I waya neɣ i waya, si akini muqel-it, ḍebber aqerruy-ik. Xḍiɣ ccɣel-agi. Akka, ur k-d-mmaleɣ ara ma yelha neɣ diri-t, mais ayen nniḍen, mais tura ma ttajer, ttajer, qqaren-as ttajer. Llan widak, par exemple, mačči d win i d ccɣel-nsen, ad iqqim arma mazal ccher neɣ ayen ad iruḥ ad d-iɛebbi. Akka. Daɣen, a Maǧid, tura mani yiwen akka d amasiḥ akka, lemtel-agi i d-tefkiḍ akka, amedya-agi, ẓran-t d ala, ur ttaɣen ara fell-as. Bas kan, ur yeǧǧuz ara. Ur yeḥlal ara. Xaṭi, évidemment, wa ur yettaɣen ara fell-as, ṣḥab taddart-is, wagi i t-issnen. Mais netta lui-même, aṣlan, lui-même, nekkini, à un moment donné, sɛiɣ yemma yakk et tout, mais ur ttawiɣ ara, nhar, ẓriɣ uyin di ssuma, mais ur ten-ttawiɣ ara nhar-nni n lɛid ad zenzeɣ, parce que axaṭer ad d-awiɣ deg-sen un bon prix, or que ẓriɣ belli kan iɣer ara iruḥ. Inu, mačči d taxeddimt-iw tinna, sɛiɣ-ten deg uxxam, mais ur ttaraǧuɣ ara le jour-nni, neɣ les dernières, neɣ le mois, amek akka d-yenna Karim, pour m'enrichir, nekk ad t-zzenzeɣ, ẓriɣ belli ad iruḥ pour les idoles. Ouais, tura wagi, ẓriɣ, par exemple, nekkini, mačči d tagi d ccɣel-iw, mačči d wagi d lḥirfa-w, akka. Sɛiɣ cwiṭ iṣurdiyen di ṭṭerf, zemreɣ tura ad rǧuɣ mi tɛedda lɛid-agi n winat isem-is, tamcumt-agi zdat-neɣ, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ tajlibt, d acu i d-mazal, ya Rebbi, cehrayen i mazal i tayeḍ-nni. Akka? Sɛiɣ-asen amkan, ad sen-ḍeggreɣ lqut cehrayen, yal yiwen deg-sen, ma uɣeɣ-ten-id 50 milyun i yiwen, yal yiwen deg-sen ad yaweḍ au moins 10. Di cehrayen ad d-wteɣ kada wa kada. Double. Non, dinna xaṭi. Winna c'est faux, parce que mačči d lḥaǧa i xeddmeɣ ṭul useggas, mačči d wagi d lḥirfa-w. Akka? Mais ma yella tini d lḥirfa-k, ur tḥebbseḍ ara lḥirfa-k, parce que sous prétexte llan nutni neɣ yella winat. Akka? Ouais. Tura tagi ɣef tɛencurin n wegdud n Sidi Ṛebbi, tusma mi kan d-nniɣ, tiɛencurin, tiɛencurin, iban, ma txedmeḍ taɛencurt, neɣ tuɣeḍ taɛencurt, ad tesɛuḍ win, tban i wacu-tt. C'est pour glorifier. Par contre, lmal, pendant toute l'année, d lmal, teksiḍ neɣ tuqmeḍ neɣ tesɛiḍ, txeddmeḍ ayen at isem-is, lmal, c'est pas la même chose, parce que lmal, il peut être utilisé i wayen nniḍen. Ça se vend toute l'année. Mais ad tili ṣṣenɛa-k, ouais, tini d lxedma-k. Mačči parce que sent-id-tuqmeḍ spécial. Après, bien sûr, ilaq ad tẓalleḍ, balak ad Sidi Ṛebbi ad k-d-ifk révélation akteṛ, xaṭer nekkni, wagi, am akken qqaren inselmen kan, d lijtihad. Ah, mais évidemment, tout ce qui est abomination pour le Christ. Ça veut pas dire sɛiɣ lḥeqq. D'accord? Ad neḍleb Ṛebbi ad aɣ-isemmeḥ ma neɣleḍ. Amen, amen, bien sûr. Voilà. Allez, ad nawi le verset 24-agi. 24. Axaṭer akken yura di Tira Iqedsen, ɣef ddemma-nwen i yettwargem yisem n Sidi Ṛebbi gar leǧnas. Amin. Wala tura, acu i sen-yerreproché, l'hypocrisie-nni-nsen. Twala tura keččini, par exemple, d amasiḥi. Txeddmeḍ ḥaca di texnanasin. Ḥaca win akka yesneɛten wahinna i d amasiḥi. Twalaḍ imasiḥiyen amek i gan? Twalaḍ Lmasiḥ, Lmasiḥ d yir netta, Lmasiḥ, ad yettwargem Lmasiḥ à cause n lecɣal-inek. Akken i nutni, avec l'hypocrisie-nsen d lecɣal i xeddmen, d ayen i yewwin at leǧnas ur nessin ara Ṛebbi ad regmen Ṛebbi, les Juifs, parce que ur la xeddmen ara ḥaǧa lɛali. Oui, c'est un blasphème. Ɣef ddemma, le blasphème i txeddmem, ɣef ddemma n yir lecɣal-nwen i yettwanɛel yisem n Lmasiḥ. Oui. Tu vois? Ils ont déshonoré, amek ad d-iniɣ, cemten Ṛebbi-nni-nsen. D'ailleurs, même Sidi Ṛebbi. Maṣer, win akken ixedmen lberhanat, win akken i sen-yefkan ččan swan, win akken i sen-yefkan lqanun, axir n medden i merra, lweqt-agi, ayen at isem-is l'hygiène, ur ssinen ara akk lɣaci, nutni yefka-yasen-d amek ara xedmen l'hygiène, amek ara, d acu ara, lqum yefka-yasen-d même tiḥcicin i s-ad-awin, yefka-yasen-d une science weḥd-s. Ḥaca nutni i ifazen i merra. Mais avec leur hypocrisie, avec lecɣal-nsen i xeddmen akk ass-sin wudmawen, eh ben, ḥaca win ay iregmen Ṛebbi. Ṛebbi n at leflani, ur t-ḥwaǧeɣ ara nekkini. Ha? Ccɣel n werbaɛ-agi, Ṛebbi-nsen ur t-neḥwaǧ ara nekkni. Et par rapport à leurs fruits, axaṭer n Sidi Ṛebbi, même, yenna-k, tecmet Sidi Ṛebbi. Ma yella d Ṛebbi wagi, tusemma, han, voilà, ma tabaɛem Ṛebbi kunwi, han nekkini ffɣeɣ. D'ailleurs, Sidi Ṛebbi, acu yenna-k, le premier prêche, s tikli-inek, ad tprêciḍ, d acu, d acu. D'ailleurs, nessaweḍ amek yenna, yenna-ak, tawacult-ik, par exemple, tikwal, ad ten-id-trebḥeḍ s tsusmi. Di ccɣel-ik, di lfɛayel-ik, win akken i tzemreḍ ad d-trebḥeḍ la famille-inek, ad d-trebḥeḍ arraw-ik, ad d-trebḥeḍ s lecɣal-nni-inek yelhan. Mais sinon, acimi, yenna-yak acimi ad nruḥ ɣer ɣur-wen, d acu tesɛam d zzayed bac akken ad nruḥ ɣur-wen? Am kunwi am medden, kif kif-iken, kif kif awa, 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 ur walaɣ ara lxilaf gar-awen. Voilà le vrai problème. I dinna, mačči, j'ai pas déshonoré iman-iw, non. J'ai déshonoré, feḍḥeɣ neɣ wwiɣ-d ayen n diri, i win akken i s-yumneɣ. D'un côté umneɣ fulani yexdem akka, yexdem akka, ibeddel-iyi, yesseḥla-yi, yeqm-iyi, lxerṣum mačči d yiwet. D'un autre côté, s tuffra, s l'hypocrisie, xeddmeɣ akk ayen ur iqebbel yiwen. Donc, kra n win ay d-iwalan, d acu Ṛebbi yesɛa wahin, yesɛa Ṛebbi wahinna. Aha, ma yesɛa Ṛebbi, ffɣet. Akka kina, atan ma yesɛa Ṛebbi, ma d Ṛebbi wahinna i s-igumen, aha, ffɣet. Pourquoi? Parce que cemdeɣ. Il faut faire attention. Il faut vraiment faire attention. Mi ad tesɛuḍ ddnub gar-ak d Sidi Ṛebbi kan, wala ad tcemteḍ ɣer wiyaḍ. Xaṭer tu es la cause, d kečč i yellan d la chute n wiyaḍ, i ad kecmen, ad ttuselken, xaṭer kečč ur tefkiḍ ara udem lɛali, voilà, d kečč i ten-iḍeggren quelque part. 25, 27. D tidet, ṭṭhara tenfeɛ ma yella tebɛeḍ ccariɛa. Meɛna ma yella ur txeddmeḍ ara ayen i d-tenna ccariɛa, am akken ur teḍhireḍ ara. Ad kemmleɣ 26. 26 et 27, kemmel-iten-id akk. D'accord. Win ur neḍhir ara, itebɛen ccariɛa, ɛni yettwaḥseb ar Sidi Ṛebbi am akken yeḍher? D asteqsi dagi. Netta ur neḍhir ara di lǧessa-s, ixeddem ayen i d-tenna ccariɛa, yezmer ad k-iḥaseb kečč iḍehren, yessnen ccariɛa, meɛna ur txeddmeḍ ara ayen i d-teqqar ccariɛa. Amin. Amin. Alors, dagi ihedder-d ɣef ṭṭhara, parce que les Juifs, nutni i yesɛan ṭṭhara, lewel, bien sûr, ass n wis 8 yyam, ṭṭaharen, Mais yenna-yak ṭṭhara-agi, c'est d'accord, ṭṭhara tlaq. Mais ṭṭhara i sen-d-yefka, c'est juste un signe, sufella n licara. C'est extérieur. Ṭṭhara n tidet, d ayen, tiɣin n wawal i ccariɛa n Musa. Ma ur tuɣeḍ ara awal i Sidi Ṛebbi, ur tuɣeḍ ara awal n wayen i k-d-yenna merra, d acu ad k-tenfeɛ ṭṭhara? Voilà, si n'observe pas la loi. Voilà, c'est ça. C'est juste un signe sur le corps. Akka. Oui. Et c'est pour ça qu'il yenna-yak les païens, at leǧnas nniḍen, ur nesɛi ara ṭṭhara. Ma yella ttabaɛen ccariɛa, ad sen-yettwaḥseb am akken ḍehren. Ayɣer? Xaṭer nutni i iqerben, ufan nutni i yuɣen awal. Axir le juif-nni iḍehren. Donc, ṭṭhara, ur terri, ma tḍehreḍ, ma ur tetbiɛeḍ ara ccariɛa, ur tuɣeḍ ara awal, am akken ur tḍehireḍ ara. U ma tebɛeḍ ccariɛa, alors que ur teḍhireḍ ara, ad tettwaḥesbeḍ am akken tḍehreḍ. Ayɣer? Xaṭer Ṛebbi yesmuqul ar daxel n wulawen. Et c'est pour ça, d'ailleurs, tura, ṭṭhara n tidet, d ṭṭhara n wul. C'est pour ça, nekkni s imasiḥiyen, ur neḥwaǧ ara ṭṭhara-nni n tfekka, mais neḥwaǧ ṭṭhara n wul. D acu i d ṭṭhara n wul? Tamezwarut n qbel Lmasiḥ, ad nɛawed talalit, wa nbeddel tikli, ad nernu nubli l'intelligence-nneɣ, ad nɣer awal n Sidi Ṛebbi, wa neqdec yis, ad nettaɣ awal. Attan ṭṭhara n tidet. Au fait, leqdasa, ad itteddu bnadem leqdasa. Ha? Ad itteddu s leqdasa. Ad iddu s leqdasa. Yerna Ṛebbi yesmuqul ar daxel n wul. Ur d aɣ-yessizdig ara s ufella. Teẓriḍ d acu i d aɣ-yessizdigen s ufella? Ma nebda-d tezdeg s zdaxel. Donc ur tezdigeḍ ara s zdaxel, s ufella, ça sert à rien. C'est pour ça ibeddu leqdic-ines s zdaxel ɣer berra. Yerna déjà isem-is kan ṭṭhara, ṭṭhara d tezdeg, ṭṭaher. Ouais. Leqdasa. Amin. Amin. Donc, finalement, Ṛebbi ur yesmuqul ara les signes-agi, akk les rituels, ccɣel, par exemple, truḥeḍ ad tebatiziḍ. Oui, yenna-d Ṛebbi ilaq ad tebatiziḍ. Mais ma yella tebatiziḍ bac ad teskikeḍ après, ça sert à rien, ma tebatiziḍ. Xaṭer le baptême, normalement, c'est un engagement ad tebɛeḍ Sidi Ṛebbi di kulci. D acu? C'est un engagement en plein public. Ouais. Mais tebatiziḍ neɣ ur tebatiziḍ ara, je ne vois pas la nécessité, ma yella ur tettabaɛeḍ ara abrid n Sidi Ṛebbi. Ma yella teskikeḍ, fiḥel ma tebatiziḍ. Akken i k-yenna yiwen umayna, yenna-yak ɣef Ccix Abu Ɛebdessalam, neɣ isem-is winna, tura yemmut. Ihḍer-d ɣef teqsiṭ-nni n lḥaǧ. Oui. Wala ḥemmlen ad sen-siwlen a lḥaǧ. A lḥaǧ. Yenna-yak lḥaqiqa, asmi d-yebda wawal-agi n lḥaǧ, mačči d win d-iḥewǧen ad sen-siwlen lḥaǧ. Yenna-yak truḥ lmeɛna-s, tura ttnadin ad sen-siwlen lḥaǧ. Yenna-yak mi zik-nni win ma tessiwleḍ lḥaǧ d lɛib. Ayɣer? Yenna-yak mi ara ad iruḥ yiwen zeɛma ad d-iḥuǧ, bon, bien sûr, d ddiyana n Leqbayel neɣ d ay ifehmen, ur ɣrin ara Leqran akka. Mais Leqbayel neɣ acimi s-qqaren lḥaǧ? Mi ara iruḥ yiwen ad d-iḥuǧ, mi ara d-yuɣal ad iruḥ ad yexdem lemḍerra, yessexṣar neɣ yennuɣ neɣ yuqem-as a lḥaǧ. Sma i d-ttmektin ahan tḥuǧeḍ, d acu txeddmeḍ akka? C'est un reproche. Tḥuǧeḍ deg-neɣ, tḥuǧeḍ deg-neɣ. C'est un reproche. Sinon ad iqqim s yisem-is, d isem-is kan ad ssawalen, mais dès que ad iɣiḍ, a lḥaǧ, pour le, Zik-nni, Leqbayel, bon, d ay ssnen, yeɛni, ur ɣrin ara taɛrabt, win ǧeɛlen d abrid lɛali i tebɛen, akka. Isem-nni, ma s-tiniḍ a lḥaǧ, ça veut dire tesmektaḍ-t-id, ahan truḥeḍ s axxam n Ṛebbi, tḥuǧeḍ, normalement, ḥaca ayen yelhan ad d-yeffɣen deg-k. D acu ṛṛay-agi? Ma tessiwleḍ a lḥaǧ, ad t-id-tesmektiḍ, ad t-id-tesfikreḍ. D lɛib fell-as ad yeǧǧ iman-is am ala ur t-id-yessaki. Tura yuɣal, bien sûr, tura yuɣal dayen, c'est un grade. Yiwet teqsiṭ, neɣ yiwet teqsiṭ teḍra-d akka ɣur-neɣ, ḥkiɣ-awen-tt-id déjà, s-d-ɛawdeɣ. Akken dɣa yiwen d umɣar akkenni, dɣa nnan-as warraw-is ad truḥeḍ ad tḥiǧǧeḍ. Xellṣen-as akk le voyage-nni, iruḥ. Netta tuɣ itferk-as, yesɛa tala, yettɛawan tala dinna. Ya le petit village-nni dinna, syin i d-ttagmen. Ttagmen-d akk di qbel. Asmi d-yuɣal si lḥiǧ, qu'est-ce qu'il a fait? Iruḥ iẓerreb-itt-id. Iferreg-itt-id. Iẓerreb-itt-id, yeqḍeɛ-as lugum-is. Ad ruḥen ɣur-s ṭṭemman-nni kulli, tajmaɛt-nni, taddart-nni. Dɣa nnan-as a lḥaǧ, ara akka, zik tettaǧǧaḍ-aneɣ nettagem-d kulli, ulac akka, ulac akka, tura tekkseḍ aman. Dɣa ccɣel ma akka d-tenniḍ akka, wten-t s lbaṛud. Dɣa yenna-yasen, yenna-yasen lukan ad wen-iniɣ, ma akken uqbel ad ḥiǧǧeɣ, i ṛṛeḥma wala tura. Iwala-d axxam n cciṭan, yuɣal-d am netta. C'est vrai, c'est vrai, aṭas i nessen, nessen-iten, c'est des personnes vraiment normales, tranquilles et tout, d imɣaren, mais bien. Mais dès que ruḥen uɣalen-d, texṣer akk ṭṭbiɛa-nsen. Même daxel n uxxam, même at uxxam témoignen-d, ixxamen-nsen témoignen-d belli yuɣal ixṣer akk moralement. Xeṣren. Ma Mḥemmed Ḥemmu yeɣna fell-as. Aya, verset 28 et 29, ay. Yenna-ak win yellan d tidet n wat Isṛayil, mačči s uqemmuc kan, neɣ s ṭṭhara i d-yettban deg uglim-is. Meɛna mmi-s n wat Isṛayil n tidet d win i t-yellan deg wul-ines. Ṭṭhara n ṣṣeḥ d ayen ixeddem Ṛṛuḥ Iqedsen deg wul n umdan, mačči d tin ixeddem umdan s ccariɛa. Amdan am wagi d Sidi Ṛebbi i t-ittɛuzzun, mačči d imdanen. Amin. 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 Dagi, ahan ibeggen-it-id direct, kina, donc, les Juifs. Akka d-nniḍ akka. Ouais. Mačči d win i d-yettbanen s ufella, les Juifs, mačči d win i d-ibanen s ṭṭhara-s, meɛna d win yeččuren ul-is d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, d win, yeɛni, yeṭṭafaren iberdan n Yillu, yettabaɛen. Ṭṭhara n wul. D la conclusion, dagi, Bulus, bien sûr, ad nuɣal ad nwali, atan ihegga-d, ihegga-d i chapitre 3. Daɣen akka d-yenna Maǧid, semḥ, akka d-yenna, yeɛni ṭṭhara s trumit, c'est la transparence du cœur. Nezmer ad d-nessefhem akka. Ouais, akka. La transparence du cœur. Donc, aḥric-agi wis sin, d acu i ɣ-d-yesseɣra akkagi? Yesseɣra-ɣ-d Ṛebbi iḥekkem ɣef l'hypocrisie, ɣef at sin wudmawen, ɣef at ddiyana. Tamusni n wawal n Ṛebbi ur tettsellik ara weḥd-s. Akka. La conscience, neɣ ayen n daxel, tara amdan yeḥkem deg yiman-is, neɣ il est responsable, hein? D amɛellem deg yiman-is, quelque part, la conscience. Ṛebbi yesmuqul ar daxel n wul, en même temps, Ṛebbi ak-iqqar tlaq la transformation intérieure, ilaq ad tbeddleḍ s zdaxel, tini i d ṣṣeḥ, mačči s ufella. Akka, ça sert à rien ma tersiḍ taqendurt lɛali neɣ ur k-tmenneɛ ara. Akka. Alors, d acu i d l'application n wannect-agi d-neɣra merra, amek yeɛni ad t-nesseqdec di tudert-nneɣ? Amek ad t-nesseqdec? Tamezwarut, ur nḥekkem ara ɣef wiyaḍ, il faut pas juger, akka? Mebla ma yella tnudaḍ akk ayen ilaqen, akka, en même temps ad tḥekmeḍ ɣef wiyaḍ, alors que kečč txeddmeḍ lecɣal-nni kif kif, donc juger d'abord iman-ik. Ur ilaq ara ad tesxelḍeḍ la patience, yeɛni timerǧiwt n Sidi Ṛebbi, ɣer win at isem-is yettusemma iqbel ad tɛiceḍ di ddnub. Non, yettraǧu ad ttubeḍ, mačči d aqbal i yeqbel. Imi ur k-ijuj ara, non, yettraǧu ad ttubeḍ, ad tbeddleḍ tikli. Mačči d aɛemmed i iɛemmed ad tɛiceḍ, voilà, di ddnub normal. Hada xaṭi. Donc Ṛebbi yettnadi ad ibeddel wul-ik, ad ibeddel ayen akken n diri akk daxel n wul-ik, ad t-id-tessufɣeḍ, ad tbeddleḍ. Ok? Et en même temps, ilaq ayen akken ad tettbeccireḍ i wiyaḍ, ayen akken ad theddreḍ i wiyaḍ, ilaq ad tidireḍ yis. Mačči yiwen ad s-tiniḍ ur ttaker ara kečč ad ttakreḍ, neɣ yiwen ad s-tiniḍ ur zennu ara kečč ad tzenniḍ, neɣ yiwen ad s-tiniḍ ur ttnaɣ ara kečč ad tettnaɣeḍ. Ilaq ayen akken i tettbeccireḍ, ayen akken i theddreḍ i wiyaḍ, aɛerreb-nni tettɛerribeḍ i wiyaḍ, neɣ les conseils-nni, awelleh-nni tettwelliheḍ wiyaḍ, ula d keččini ilaq ad txeddmeḍ yis. Déjà telliḍ tleḥḥuḍ yis-sen, ih. Wa teẓreḍ belli ur teslikeḍ ara xaṭer d amasiḥi, ur teslikeḍ ara xaṭer c'est un juif, ur teslikeḍ ara xaṭer d ineslem, ur teslikeḍ ara xaṭer tu es athée, non, la religion, neɣ d abudiste, ur tettsellik ara. I yettselliken d lefɛayel lɛali i yettselliken, tiɣ n wawal n Sidi Ṛebbi. Ah, tzemreḍ, tu peux être chrétien, mais tu n'es pas sauvé. Ilaq ara nettukellex. Amin? Amin. Amin. Voilà. Karim, ṣṣut bɛed, rnu yiwet la pensée. Yerbeḥ. Aya. Bon, ad nefk udem lɛali i Lmasiḥ, puisque en tant que d imasiḥiyen. Ouais. Xaṭer iban wid nniḍen zemren ad fken udem lɛali i Ṛebbi. Tant que d imasiḥiyen, sma ilaq ad nefk udem lɛali i Lmasiḥ. La pensée-inu, amasiḥi ur nesɛi ara la relation d Sidi Ṛebbi, ur yezmir ad yefk udem lɛali i Lmasiḥ. D yiwen ccɣel, tesɛiḍ lḥeqq a Zkiya. Xaṭer amek i neslek, neɣ amek i d-nettawi udem lɛali, neɣ amek i nettnerni, neɣ amek i nettnerni s tili-nni i nettili, nesɛa assaɣ, nesɛa la relation d Sidi Ṛebbi. Ma yella ur nettẓalla ara, ma yella ur nesɛi ara la relation, ma yella ur neqqar ara awal-is, d acu ara ɣ-ibeddlen? Voilà. Tesɛiḍ d acu ara ɣ-ibeddlen. Yerna yenna-d deg wawal-is, yenna-k mebla yis-i ur tezmirem d acu ad txedmem. Bulus s timmad-is, ad nuɣal ad nwali, yenna-yak xeddmeɣ ayen akken n diri ur bɣiɣ ara, ur t-yebɣi ara, la conscience-ines, nesɛa-tt i merra, nwala dagi, la conscience tella. Ur nebɣi ara akk ad nexdem ayen n diri, mi nxeddem ayen n diri, ayɣer? Xaṭer ayen lɛali ur yezdiɣ ara deg-neɣ. Tura bac ad yezdeɣ wayen lɛali deg-neɣ, ilaq-aɣ ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ilaq s tẓallit, ilaq s leqraya n wawal-is. Vraiment, ad nesɛu tidukla yid-s. Am akken qqaren Leqbayel, neɣ ini-ak, ddu d useɛdi, ad taɣeḍ di sseɛd-is, ddu d umcum, ad taɣeḍ di ccum-is. Acimi? Ça veut dire, ma teddiḍ d yiwen d amelcuf, d amakṛaḍ, ḥaca tixnanasin, winna, tôt ou tard, ɣas telhiḍ, ad tuɣaleḍ ur ikeččem netta. Et c'est la même chose, ma teddiḍ d win yelhan, win yuqmen, ad tuɣaleḍ diɣ am netta. I nekkni, d win ma neddu, ad neddu d Lmasiḥ, xaṭer ulac wi t-yifen, c'est le meilleur. Voilà. S trumit qqaren, dis-moi qui tu fréquentes, je dirai qui tu es. Akken ilaq. Ouais. Oui. Akka. D'ailleurs, yella yiwen ccɣel, wagi c'est un conseil kan akka sufella, en plus, gar tacciwin. Mi ara yili yiwen, par exemple, yebɣa ad iréussi le foyer-ines, yebɣa ad iréussi zzwaǧ-is. Ur ilaq ara ad iruḥ ad yettabaɛ lɛibad idivorcin, par exemple. Il va pas réussir, win idivorcin. Ur yezmir ad yefk kra n ubrid lɛali. Ma yili yiwen, par exemple, yebɣa yexdem un commerce, yebɣa ad yerbeḥ di commerce-ines, yebɣa ad iréussi le commerce-ines. Netta ad iruḥ, ad yettabaɛ, ad yeddukul, netta d win yeppuzen faillite. Acu ak-imel? Ak-imel kan amek ara teppuzeḍ faillite am netta. Donc, mačči d asemɣer n yiman-ik, neɣ ur teslaɛeḍ ara widak ur nréussi ara, neɣ, non. Mais keččini, ilaq ad tnefɛeḍ widak-nni ara k-iɛawnen ad taliḍ, ad tennerniḍ. Après, d'ailleurs, tzemreḍ ad tnefɛeḍ wiyaḍ-nni. Tzemreḍ ad ten-tnefɛeḍ. Mais ma yella tettabaɛeḍ widak-nni kan yesxeṣren, Ad txesreḍ tôt ou tard, ɣas tḥurbeḍ ɣef yiman-ik, ad txesreḍ. Ad txesreḍ. Akka. Amen. Tura bac akken ad tuɣaleḍ vraiment d amasiḥi, neɣ d, mais ça veut pas dire tettruḥuḍ ɣer l'église dayem. Neɣ tettɣimiḍ, ma yehwa-k, ggan même daxel l'église, ur tuɣaleḍ ara d amasiḥi vraiment. C'est l'application, d lefɛayel, d lecɣal. Par exemple, ad truḥ ad tettnusuḍ daxel ugaṛaj, ur tettuɣaleḍ ara d takeṛṛust. Takeṛṛust, takeṛṛust, lɛebd, lɛebd, mi keččini, ilaq ad teffeɣ, atan d'ailleurs, yenna-t-id, yenna-k, d win yettaɣen awal, d winna i d-iteffɣen s abrid, d winna i yettbeddilen ul-is, d win i la circoncision iṣeḥḥan, tbeddleḍ ul-ik. Ass-agi ssneɣ lḥaǧa ur telhi ara. Nekkini ar ɣur-i d tin i yelhan, akka, d ay ssneɣ. Mais mi ara ɣreɣ awal n Sidi Ṛebbi, ad afeɣ ɣef lecɣal-nni, Ṛebbi yenna-d mačči akkenni, ilaq akka. Ilaq ad as-aɣeɣ awal i Sidi Ṛebbi bac akken ad iwenneɛ ccɣel-nni. Amen. Xaṭer Ṛebbi yessen-iyi axir n wiyaḍ. Ccɣel twalaḍ, ad d-taɣeḍ tamacint, ad d-taɣeḍ quelque chose, ad d-yeddu winna tkarnit-nni, amek ad tt-tesselḥuḍ. Le mode d'emploi. Mode d'emploi. Akkenni, nekkni iceggeɛ-aɣ-d, ixleq-aɣ-d Ṛebbi, yefka-aɣ-d ɣer lqaɛa, yerna-yaɣ-d la Bible, le mode d'emploi. Amen. Donc, bac akken ad d-tessufɣeḍ akk la capacité-inek i d-yessers Sidi Ṛebbi deg-k, ilaq ad titiliziḍ le mode d'emploi i d-yefka. Amin? Amen. Amin. Amin. Bon, Lḥemd, ad k-neckeṛ a Baba Ṛebbi. Ad k-nini tanemmirt ɣef wawal-ik, ad k-nini nebɣa ad ɣ-d-taččareḍ d Ṛṛuḥ-ik Iqedsen, vraiment, ad necfu ɣef wawal-ik u ad nexdem yis, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ɛiwen-aɣ i wakken ad nesɛu l'onction i s ara nesselḥu awal-ik s ttaḥqiq, a Baba Ṛebbi. Ad t-nesselḥu akken ilqay, a Baba Ṛebbi, u ad yili d lfayda, ama i nekkni, ama i widak ad nettemlili. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, yal yiwen deg-neɣ ad d-yaččar d Ṛṛuḥ-ik tura s yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Wa k-ḍelbeɣ d akkenni lehdur-agi i d-neɣra tura ad ttujerden ɣef wulawen-nneɣ akken ur ten-nettu ara, ameɛna ad neqdec yis-sen, wa k-nerr tajmilt, xaṭer ulac awal n tudert nnig wawal-ik, a Baba Ṛebbi. D awal-ik i yesseḥluyen, a Baba Ṛebbi. D awal-ik i yesseḥluyen, d awal-ik i d-yettaken ssɛaya, d awal-ik i yettwellihen, a Baba Ṛebbi. Ulac nnig-k, d kečč i d abrid, d kečč i d tidet, d kečč i d tudert. Tudert. A Baba Ṛebbi, ad tt-id-tesmireḍ deg-neɣ. Tenniḍ-d deg wawal-ik, mačči s tezmert-nneɣ, mačči s lǧehd-nneɣ, meɛna s Ṛṛuḥ-ik. S Ṛṛuḥ-ik. Baba Ṛebbi, ad k-neḍleb Ṛṛuḥ-ik s tuget, ad k-neḍleb Ṛṛuḥ-ik akken t-id-tesmareḍ di Yasuɛ Lmasiḥ. Sans mesure, a Baba Ṛebbi, mebɣir cceḥḥa, meɛna ad d-ifeǧǧeḍ Ṛṛuḥ-ik deg-neɣ, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nebɣa ad nesbucceɛ isem-ik, nebɣa ad nelḥu deg ubrid-ik, nebɣa ad neččar lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. Nebɣa vraiment ad neddu yid-k ṣṣbeḥ meddi, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ttarra afrag i yilsawen-nneɣ, ttarra afrag i yixemmimen-nneɣ, akken ad nettxemmim ḥaca ayen akken i tebɣiḍ, a Baba Ṛebbi, ayen yellan di lebɣi-k, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ɛiwen-aɣ akken ma d-llint wallen-nneɣ ṣṣbeḥ, a Baba Ṛebbi, ad nezwir s lxir, akken ad nezwir s tejmilt. Alléluia. Alléluia. Ad nfak diɣen s tejmilt i keččini, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi. Amen. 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 Ad ncharge merra ussan-nneɣ, a Baba Ṛebbi, akken ad nili xeddmen tazwara tagelda-inek, a Baba Ṛebbi, akken t-id-tenniḍ deg wawal-ik, nadit tagelda n Sidi Ṛebbi tamezwarut, kullec ad wen-d-yettunefk s tuffra, s zzyada, a Baba Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, numen ur nettxaṣṣa deg wacemma, numen d akkenni ur nehlek ara, numen d akkenni ad naččar d aɛzem ɣef wawal-ik, a Baba Ṛebbi, ad nili d widak yellan hardis, ad nenṭeq anda nebɣu nili, ad ncehhed anda nebɣu nili, d kečč i d abrid, i d tidet, i d tudert. Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i d tudert n dayem, d netta i d Ṛebbi ɛlayen. S yisem n Mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, tajmilt ad tuɣal i kečč. Amin. Alléluia. Merci Seigneur. Amen. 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 Merci Jésus. Ma yella waḥwaǧen taẓallit, ad neẓẓal. Amen. Neɛmu-yas akken ad nemfaraq di lehna. Amen. Amen. Alléluia. Gloire à toi. Ɣef llan ssura akkenni, argaz-is, iḍelli sliɣ, nnan-as ruḥ ad t-id-ẓreɣ sbiṭar, ur ad ruḥeɣ. Yehlek, donc il est malade, il est hospitalisé. Ad nẓer fell-as. Ur ẓriɣ acu, bon, ur ɛad teẓra même pas la sœur, weltma-s i d-yennan, i d-yessawlen tmeṭṭut-iw, tenna-yas-d, atan argaz n leflidant iga. Isem-is Yeḥya, wak. Yeḥya. La sœur. Argaz isem-is Yeḥya. Alors, taqsiṭ n ḥellu, nxuṣṣ aṭas deg-s, mais ilaq vraiment ad navansi. Lmasiḥ yenna-k, ruḥ seḥlut imuḍan. Ur d-yenni ara, ẓẓallet-iyi-d akken ad seḥluɣ imuḍan, mais yenna-d, ruḥet seḥlut imuḍan. Tikwal tiẓalliwin-nneɣ am wakken-nni ur t-neẓẓull ara, xaṭer nettḥellil Sidi Ṛebbi bac ad yesseḥlu, alors que netta yesseḥla, ça fait 2000 ans. Ok? Donc, ilaq-aɣ ad nbeddel la manière n liman, amek ad d-iniɣ, la foi-nneɣ, taflest-nneɣ, parce que ilaq ad namen belli yefka-yaɣ tazmert i wakken ad nesseḥlu imuḍan. Yenna-k, ruḥet seḥlut imuḍan. Tura, keččini, Meẓyan, mi ara truḥeḍ, sers afus-ik fell-as, tproklamiḍ, cudd merra lerwaḥ imeɛfan ma llan, ad ruḥen, proklami ḥellu, ma tufiḍ tawla, in-as tettwaqceɛ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s l'autorité i k-d-ifka Sidi Ṛebbi. Ok? Amen. Nettẓall fell-as bac akken il va être relevé. Mais en même temps, a Dda Meẓyan, ma truḥeḍ, nekkni tura neẓẓall, ilaq ad ɣ-d-tawiḍ lexbar amek tebɣa, bac akken ma yeḥla, Ṛebbi, ɣas nini tanemmirt, ma mazal ur yeḥli ara, ad nkemmel taẓallit fell-as. Amin? Azekka ad ruḥeɣ. Amin. Voilà. Ttẓalla fell-as a Karim. Anɛam. Ttẓalla fell-as. Oui. Nniɣ-ak ma ttẓalla fell-as. Vas-y. Oui, oui. Amen, amen. Bien sûr. Amen. Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Baba-tneɣ igenwan. Sidi Ṛebbi, riɣ akken Yeḥya, a Sidi Ṛebbi, ger ifassen-ik tameddit-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, neddukel nekkini d watmaten-iw. Yiwen n l'esprit, a Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, s wanda i dduklen sin, nekk d wis tlata gar-asen. Sidi Ṛebbi, ččar-it s tafat-ik, a Sidi Ṛebbi, tura, anda akka yella, a Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, ččar-it s tezmert-ik, a Yasuɛ, ččar-it, a Sidi Ṛebbi, d times-ik, a Yasuɛ, Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, dehn-it s zzit-ik, a Yasuɛ, dehn-it, a Sidi Ṛebbi, s l'onction-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. J'ordonne maintenant, ayen yakk i t-ihelken, ad yeffeɣ di lqur-is maintenant deg yisem n Umeɣlal Yasuɛ Lmasiḥ. Lmerka yellan d lerwaḥ imeɛfan. Amen. Son corps. Dans le nom tout-puissant de Jésus, vous avez aucun pouvoir ɣef urgaz-agi Yeḥya, deg yisem n Umeɣlal Yasuɛ Lmasiḥ. Tarwiḥt n baba-tneɣ Yeḥya ad tuɣal ar Lmasiḥ deg yisem n Umeɣlal Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. J'ordonne maintenant l'esprit akk i yellan deg-s mačči Lmasiḥ, ad yali di lkulu-ines, ad yeffeɣ deg yisem n Umeɣlal Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, amen, amen. Ṣaḥḥa. Amen. Ad t-id-tessufeɣ tura, umneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ad yeṭṭef ḥellu-inek, a Yasuɛ. Amen. Alléluia. Alléluia. Ṣaḥḥit a baba, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Amin, amin. Gloire à ton nom, Seigneur Jésus. Alléluia. Amen. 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 Merci Seigneur, merci. Amen. Ok. Newweḍ ɣer taggara. Akka. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Passez une bonne nuit. Allez. Iḍ ameggaz. Ma yella tzemrem ad tilim dimanche, nekk ara ipricin. Amen. Sɛiɣ une bonne parole. Amin. Amen. Ṛebbi ad k-ibarek. Alléluia. Allez, au revoir. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Bonne nuit. Aya tmeswa, lehna n Sidi Ṛebbi fell-awen. Amin. Lehna.